Эпидемиологон уавӕр, хостӕ ифтонгад, хъӕугӕ центрты арӕзтад ацы фарстатыл ныхас кодтой радон аппаратон ӕмбырды. Ивгъуыд къуыримӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй рынчындонмӕ бахаудысты 632 адӕймаджы. Уый раздӕримӕ абаргӕ у дӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕ дӕсӕм хай проценты фылдӕр. Ковиды стационартӕм та медицинон ӕххуысмӕ чи цӕуы, уыдон фӕфылдӕр сты 14% бӕрц. Дзырдтой туаггуырӕй ифтонгадыл дӕр. Ныртӕккӕ ӕвӕрӕн ис дыууын ӕртӕ тоннӕйы. Уый у бонваг, фӕлӕ йӕ медицинон уагдӕтты хсӕн ӕмхуызон байуарынц. Хъуыддагмӕ бӕрнон адӕм цыбыр рӕстӕгмӕ ӕркӕсдзысты. Цӕмӕй медицинон туаггуыр республикӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй хъӕуы дӕс хӕдтулгӕйы. Ныридӕгӕн сты ӕрмӕст аст. Сергей Меняйло бабар кодта уыцы хъуыддаджы фӕдыл бацӕттӕ кӕнын хӕрдзты бӕлвырд нымад ӕмӕ саразын ӕмбӕлгӕ фӕтк. Аппаратон ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ног азы райдиан республикӕйы сӕрдары сӕрмагонд уавӕрон центр сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ мигӕнӕнтӕй. Хӕрдзты нымадмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагӕн бахъӕудзӕн 105 милуан сомы. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм центртӕ хъуамӕ фӕзыной алы районы администрацийы бындурыл дӕр. Уымӕй уӕлдай алы муниципалон сконды дӕр кусдзысты радхӕссӕг къордтӕ, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг цӕрджытӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнӕн уа. Бадзурӕн сӕм уыдзӕн службӕ 112-ы фӕрцы.